uNjingalwazi Hlengiwe Mkhize etshanhliziyo bezilahlele nofele emsebenzini walo bhubhe namhlanje emva kwengulo emfutshane eminyaka eyi-69 ubudala. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise udandathe emva kokubhubha kwakhe kwingxelo uvakalise okokuba uthi tutu kwisapho izihlobone zalamane namaqabane ngokubanzi. Kaloku bekwesisikhundla susela ngo-2019 neqela lakhe lezopolitiko ke lithi lidandathekile noko. We're going to miss her courage and energy at the forthcoming local government elections. We are going to miss her in our own National Executive Committee. Lost a scholar of note. She was very passionate about her work. uNjingalwazi Mkhize njengosihlalo weJune and Andrew Mlangeni Foundation ebeyinsika kwelikhaya. As a foundation, we are going to remember her as a very humble person, a very dedicated person. You know, she was very passionate about the work of the foundation. uNjingalwazi Mkhize bekhe wanguyena nozakuzaku weli eNetherlands awakaziwa kabalungiselelo omngcwabo. Umphefumulo wakhe mawuphumle ngoxolo. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.